Video yathu lero tionesana mmene tingayikire baki wambali omapanga chonchochi. Foni izibwerera komano uyuyo ndi wa mafoni amene alibe baki ngati ameneyi. Ena tumasilira feature imeneyi koma mafoni anu alibe. Ndiye tatiye ndioneseni kuti mungamuyikemo motani. Ndiye chomwe mukuyenera kuchita ndikupita ku Play Store kwanu ndikukapanga download application uyuyu wa swipe back full screen gesture. Ndiye kuti mukampanga mupanga open. Kenako apa mupangapo on. Ndikupanga okay. Ndiye kuti apa musankha swipe to back ndikumpanga on. Ndikupanga okay. Zikatero zimakhala kuti zatheka. Ndiye kuti mukapanga chonchi azikupitisa ndi mbuyo zomwe zikusonyeza kuti azipanga back. Mukapanga chonchi azipanga recent. Ndiye ngati mufuna kuti munchulukire nzeru ma settings ake ndi omwe walipo mpawa. Ndiye kuti mutha kunchulukira nzeru kuti azipanga zonse zimene zikufunazo. Pano ife kuti kuno tinabwererako back ndiye kuti kapanga chonchi foni yathu izipanga back. Basi kupanga kwake ndi kumeneko. Ndiye ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionanenso video yotsatira.